Аван. Акӑ 21-мӗш февраль, 21-мӗш нарӑс уйӑхӗ, нарӑс уйӑхӗ. Тата акӑ мӑшӑр тепӗр хушпу пуҫларӗ. Ҫакӑн пек лентӑпа, кӑшӑлпа шапкине ӗнтӗ пуҫне тӑхӑнмаллине тӑваҫҫӗ. И ҫӗлемелле. Кунта акӑ анне туни, анне туни. Ҫавӑнтан пӑхса акӑ туни ӗнтӗ ку. Туни. Ку акӑ ҫӗнни. Питӗ мана хама та килӗшет. Питӗ илемлӗ. Ҫӗнни ҫӗнӗ-тӗр ӗнтӗ. Ку кунтан та илемлӗрех пулать. Кунта урӑхларах тӗрӗ тума тытӑнчӗ. Кунта кун пек, кунта акӑ кун пекрех пуҫлать ӗнтӗ. Тенкисем те урӑх.